Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah uni urang Minangkabau, Sumatera Barat. Kami dari pengurus IKTD membuka pasar Pabukon. Alamatnya di Klinik Membojol, Jalan Membojol, Pasar Gintung, Kecamatan Tanjung Karang Pusat, Bandar Lampuang. Kalau ada nembak selero Kampuang, ko Randang Balui ko, ya. Ini gado-gado Padang, iko sop jo gulai rabuang, asam pade ikan pergedel. Oh enggak, asam padenya ikan tongkol. Nah, iko es cindua, alpukat, ya macam-macam makanan Padang. Iko soto Padang. Nah, soto Padang, ya. Tuh, mantap soto Padang, ya, di Klinik Imam Bonjol, ya, soto Padang di Klinik Imam Bonjol, ya, tuh. Nah, ini sate Padang, tapi kuahnya berpisahkan, iko jus. Nah, sate Padang, nah, ya, ini ya jus jaguang. Nah, iko apa kok? Ya. Nah, iko gulai pario, yo. Ini apa? Kolak jaguang. Nah, gulai iko. Nah, ya mantap. Nih pinu kue, ya. Jadi kalau udah uni ke belanja, iko kampiun Pabukon di halaman Klinik Imam Bonjol, Jalan Imam Bonjol, Pasar Gintung. Apa? Palai. Oh, lintau kok kepala ikan. Kepala ikan lintau. Masakan lintau. Ya, nih. Aku. Harago murah. Harago badun sana. Nih. Kok rendang. Kenapa kok? Suir ayam, rendang suir ayam, iko rendang talua, iko rendang paru, nah iko rendang Bali, mantap, ya. Silakan datang ke Klinik Imam Bonjol, ya, di Pasar Pabukon Urang Minang. Ada rendang pipit telur, ada ayam suwir, ada ayam jambu, pasti enak. Ya, mantap. Gado-gado Padang, kok gado-gado Padang kok. Nah, asli dari Urang Minang, Urang Padang, ya, Batu Sangka. Nah, ya, oh, mantap. Ada rendang belut. Ada udah, rendang belut, rendang paru. Paru khas Sumatera Barat. Ya. Dijamin manis. Ya, mantap.